Allah Sayyidina Muhammadu wa ala alihi Muhammadu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina kalandeuni kanubaga wati de wati aydra wati mindira amma wati fara tep ami marakala kaufo ami marakala ni alamini fo ami kalandeun fo ami kanubaga fo shu chew ani shu jobaw anga folebuye nafla dungewo anga folebuye koloshi kamalembawo anga folebuye munu nyado ko ala yuda amuda ko kuda kasunati bamuza cheubi nyonda shufedi nga bamuza mekuma kelemvie che chama ye muriye che chama ye karamogo baye abishika kulonishana hamalla to shufe abishiki kashishana hamalla la shufe ko do ani alache ngani dugu jaraba ke ko matishana hamalla don mo bise politique la de nga gindola ane bangina ni yeshana hamalla wele ni ya yeshana hamalla mi jabi teliala obayira kafika kanu de masabati niga kanu kera kanu sabati le ni yeshana hamalla wele mina ala wokiye ambe ala dele ala kanga kanu sabati ni shana rabbal almami sufara ka dimbani sogoma almami sufara ka dimbani sogoma mu foku barkada malamin kunta ka dimbani sogoma baru jabi ka dimbani sogoma alu jabi ka dimbani sogoma seguna ma ka dimbani sogoma kangara karabenta ka dimbani sogoma mama karabenta ka dimbaya awni sogoma barka kanu shana koson almami sufara ka dimbani sogoma du baba kanfana ka dimbani sogoma du baba kanfana ka baba kanfana ni anta ka ensu abaguro ka dimbani sogoma mobata ibu ka dimbani sogoma bina maru kire ka dimbani sogoma amur suksala ka dimbani sogoma ala ka nema jidi abla size ka dimbani sogoma almami size ka dimbani sogoma kirango bati chiro ka dimbani sogoma bagi kone ka dimbani sogoma anga doni sera doni ba mima ananga doni master doni ba mima mali kono ani mali koka segu ani alamini marakala ni alamina anga folibiye busenga ka benga suguli amba fa ka demba kono kuni sogoma benga sako amba fa ka barka kanu sogoma kalande bi yoro kanu baga bi yoro anga folibiye islame kilengelembe itokola ani jamuna mbifu anga nchesiri anga nyomin anga kekele bamsa islame ne islame yana nga yala kam nyom burja mi yara mugote dinen anka ngode kele oma anga sabale nyongoro tabulo ko oy ko baye dinana wa ayi dine re minya odi alakira ko la ilaha illa allah fa ba kelengelembe ambe fa kelenye ambe ba kelenye ni tabulo ko nana bebi ka jurumne nanklala ola bebi nyeshin ikakirama ekibe Tidjanya tan flala ne ko mbetani kelela kelebe mi eko alakira ne ko alakira kelebe mi o mananya famu de onde kelenye fa kele mbakele na manyo famu mi na nganyo nyininga muso min bangina den duru den nu yara hakla te kelenye ni den hakla masaka ke kele ni ko tabulo ko la kan hakla ka ke kele o ka bako tsaka ke nga atikela kumbo bebi ka tabulo mina ka bara ambe barka da be ambe befo munu nyan lame kata ansigi wati ga seni wati na mbala dile alaka nusra ni here alaka nga jamana insuma alaka jamana in kulosuma alaka mali kulosuma alaka mali bushi ajugula ya rabbi alaka mali ko buye sagoy alaka jamana in ke buye sagoy alaka buye sago dama jamana in ngono ansigira alhamdulillah rabbil alamin ka seni wati mabashi tana ansigira munun fana Allah ma mbadi ala bula alaka na baske anula nyama ba isa sangare mo bismillah ko nyuma abdul maliki bore technique la ne dinge no e bamsay ma ba jiba ma baran naw dinge naw balmake abdullahi mcc ambafo alaka wati warajir ana insha Allah dimashi aminyon sura 15h 16h insha Allah ambafo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kani danega buye ma kwa obe jamati buye yi ko jamati yalla
ni dane ka buye ma ka o be tokotigi yallah buye ko tokotigi yallah Allah Sayyidina Muhammadu wa ala alihi Muhammadu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kalandew